Thank you very much, Frank. Okay, so ladies and gentlemen, as I say, we're going to have fun. Today is a two-parter. Not only are we going to be kicking things off, with introducing to you some of our stars for our very first One Fight Night event of 2024. But also, we will be talking to some of our stars, some of our candidates from the brand new season of the Apprentice One Championship Edition, that is season 2, which by the way, is streaming right now on Netflix here in Thailand, as well as the rest of Asia. ในวันนี้นะครับเราจะเริ่มเปิดงานก่อนด้วยเรานักกีฬาคนดังนะครับที่จะมาเข้าร่วมการแข่งขันในรายการ One Fight Night 18 ซึ่งเป็น One Fight Night แรกของปี 2024 นี้ครับในวันเสาร์ที่จะถึงนี้และหลังจากนั้นนะครับเราจะเริ่มงานเปิดตัวรายการ The Apprentice One Championship Edition Season 2 ซึ่งฉายแล้วในวันนี้ในบน Netflix ในประเทศไทยและทั่วเอเชียครับ Believe me, you want to keep those cameras rolling, because as I say, it's going to be fun and you don't want to miss any of what we have in store for you today. But don't take my word for it, ladies and gentlemen, at this time. Let's get this show on the road. Please help me welcome onto the stage right now the founder, the chairman, and the CEO of One Championship and the star of the brand new season of The Apprentice One Championship Edition, ladies and gentlemen, Mr. Chatri Sityotong. ขอเสียงปรบมือต้อนรับผู้ก่อตั้งประธานและ CEO ของ One Championship คุณชาตรีสิทธิ์ยอดธงครับ Thank you everybody. It brings me great joy to be back in my hometown, Thailand, bringing One Championship as always, and being around the world, 190 countries live with our crown jewel sports property. But I also want to stress something here is that we have a beautiful and massive opportunity as a country to showcase the very best of our nation all over the world, not just Asia. You see, America has Hollywood. America has NBA. They're exporting American culture for the last 50 years all over the world. The UK has English Premier League. Korea has K-pop and K-drama exported all over the world. In fact, 1/3 of Netflix top hits come from, or global hits come from Korea. Thailand has One Championship. Thailand has The Apprentice. Thailand has actually also, for those of you who haven't watched, I'm sorry, it's a spoiler alert. First time in history, a Thai national has won this competition, which is the hardest competition in the history of The Apprentice, to win $250,000 job offer to work at One Championship with me. Vanessa, please give a hand to our hero. You'll hear more about her in the second part. Maybe Frank, you just play because I forgot everything I said. It's okay. นะครับเขาคุณชาตรีครับรู้สึกยินดีมากๆนะครับที่ได้กลับมาสู่บ้านเกิดของเขานะครับประเทศไทยนะครับแล้วในครั้งนี้นะครับเราอยากจะบอกว่าเรามีโอกาสอย่างมากในฐานะประเทศไทยที่จะได้ส่งออกวัฒนธรรมของเราที่อเมริกาเนี่ยครับมีฮอลลีวูดที่ส่งวัฒนธรรมเนี่ยให้กับคนทั่วโลกถ้าเกิดที่อังกฤษเนี่ยครับผมมีในของพรีเมียร์ลีกถ้าเป็นของเกาหลีเนี่ยมีในเรื่องของ K-pop และก็ซีรีส์เกาหลีนะครับและประเทศไทยเนี่ยครับก็มี One Championship ที่เราจะส่งออกวัฒนธรรมมวยไทยของเราเนี่ยไปให้คนทั่วโลกได้ดูนะครับและนอกจากนี้นะครับในวันนี้ในรายการ The Apprentice One Championship Edition ซึ่งเป็นรายการที่ฮิตที่สุดในของ The Apprentice ที่เคยมีมานะครับและในวันนี้นะครับก็ผู้ชนะเนี่ยก็คือคนไทยด้วยก็คือวานิซ่าในอีกสักครู่นะครับเราจะได้รู้จักกับเธอมากขึ้นกว่านี้นะครับ And just to, I had a company meeting yesterday with my entire staff all over the world, and the theme that I challenged my teammates at One was let's make 2024 the greatest year of our lives. And I meant it from a perspective, of course, at One Championship, but I meant it from a personal level. I wanted every single person at One Championship to strive more in their personal life, as a father, as a son, as a daughter, as a mother, as a wife, as a child, as a professional, in every area of their life. Make 2024 the greatest year of our lives.
And this is what I say to everybody here and our athletes around the world as well. Let's make 2024 the greatest year of our lives yet and showcase the very best of martial arts action, the greatest world championship fighters on the planet, share their values, their stories, and of course their dreams and achievements. For sure, One Champ would not be here without our superstars. Our homegrown superstars like Stan Fairtex, like Rotang Chit Mungnon, like Tawan Chai Superbon, and so many others. And these are just our Thai stars. Of course, we have global superstars like Demetrius Johnson, Cade Ruotolo, Tai Ruotolo, Mikey Musumichi, and so many other folks from around the world. 12 years ago, when I started One Championship, I never imagined that it would grow into the world's largest martial arts organization, and as well, rank amongst the very biggest sports properties in the world, top 5 or top 10, depending on what metric you look in terms of viewership and engagement numbers. I'm living the craziest, wildest dream of my life, and to be able to come back again to my hometown with now the hit show, The Apprentice, with a Thai winner, by complete luck, it was not planned or scripted, this is real life, being able to showcase the very best around the world out of Lumpini Stadium. I do want to give a few thanks to folks here today that will be a part of course, all of our partners and sponsors, like the Singapore Tourism Board, like Tumi, and like Qatar Tourism as well. So many people and so many organizations and so many countries were a part of this in making the Apprentice a success. But I would also like to thank the Royal Thai Army for bringing me back, inviting me to come back to Thailand. I'd also like to thank the chairman of the National Soft Power Committee, Kun Pimon, for leading the charge of soft power of our country and how we want to represent Thailand and Thai culture and Thai people and Thai heroes and Thai values to the whole world. It's such an important thing. And of course, Channel 7 and Tero, who have been our broadcast and entertainment partners. Sorry, Frank, long one. ก็คุณชาตรีนะครับก็อยากจะมีคุยแล้วก็มีคุยกับทีมงานนะครับและเขาบอกว่าอยากให้ปี 2024 นะครับเป็นปีที่เยี่ยมยอดที่สุดสำหรับทุกคนไม่ว่าจะเป็นทีมงานของ One Championship หรือทุกๆคนที่ดูรายการ One Championship One Lumpini หรือ One Fight Night นะครับและในครั้งนี้นะครับคุณชาตรีรู้สึกยินดีอย่างมากที่ได้มีโอกาสส่งเรื่องราวของนักกีฬาซุปเปอร์สตาร์ระดับโลกไม่ว่าจะเป็นรถถังจิตเมืองนนท์สแตมแฟร์เทคหรือตะวันฉายนะครับและคนเหล่านี้นะครับเป็นเพียงแค่นักกีฬาคนไทยยังมีนักกีฬาอีกมากมายจากทั่วโลกนะครับที่อยู่ในรายการ One Championship นะครับที่มาแข่งขันกับเราแล้วก็เขาอยากให้ปี 2024 เนี่ยเป็นปีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดขององค์กร12 ปีที่แล้วครับคุณชาตรีไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่าเขาจะมาสร้างองค์กรที่สามารถยิ่งใหญ่ได้ขนาดนี้แล้ววันนี้นะครับเขารู้สึกว่าเขาเนี่ยอยู่บนความฝันของเขาและใช้ชีวิตอยู่บนความฝันครับเขาอยากจะขอบคุณพาร์ทเนอร์ทุกๆคนที่มีส่วนร่วมทำให้ One Championship ประสบความสำเร็จในประเทศไทยอยากจะขอบคุณทุกๆคนที่มีส่วนร่วมนะครับช่วยกันทำให้เราสามารถส่งเรื่องราวของนักกีฬาของเราเนี่ยไปทั่วโลกได้นอกจากนี้นะครับอยากจะขอบคุณเป็นพิเศษนะครับคณะกรรมการซอฟต์พาวเวอร์แล้วก็กองทัพไทยนะครับที่มีโอกาสเชิญคุณชาตรีกลับมาแล้วก็ช่วยส่งเรื่องราวนี้ต่อไปให้คนทั่วโลกครับNow I want to switch gears to our upcoming One Friday Fights. It's back, our very first event, and right after that, the next Saturday morning, One Fight Night 18. The very best martial arts on the planet, showcasing the very best World Championship action for the world to see, shot live out of Lumpini Stadium, the mecca of Muay Thai, arguably one of the greatest stadiums for fight sports around the world. I can't speak enough of how excited I am. We had a record banner year in 2023. One Lumpini was the #1 ranked, most watched show of any content stack. Sports, entertainment, drama, soap operas, and the like. The #1 rated show in the entire country every single week last year. Every single week. And that blows my mind. The fact that when I talk to Kun Pat, the CEO of, the managing director of Channel 7, or Kun Brian, the CEO of Tero, or any media veteran, this has never happened in the history of the country.
ever a hit show this big, this popular, and that has really won the hearts and minds of Thailand, but all over the world actually. Again, we're broadcasting 190 countries live every single week out of Thailand, Lumpini Stadium. And of course, on Saturday morning, we have live out of Lumpini Stadium, which is prime time in the US, 8 p.m. prime time in the US, shot again out of Thailand with the greatest martial artists, with Shamil Gasanov and Otek as the main event. But we also have incredible fights. We have from Thailand, Romervik competing, as well as Black, which is an incredible life story too. I want to just say one thing about Black. Before one championship, Black made like 20,000 baht a fight. He was, even though he had a lot of talent, he was never given a big opportunity to change his life. He comes from Karen, the Karen tribe, and represents, that community incredibly from Thailand. And when he first started in one championship, he was a nobody. And after 4 fights, spectacular, the best performance of his life, he was awarded a $100,000 USD contract to join the big one championship, the big leagues. And his debut is going to be this Saturday morning to America, to the Western Hemisphere. This is the biggest moment of his life. And what I love about Black is that he gives back to his community. He is now a hero to a major hero to his community, but he has not forgotten his roots. He has a Muay Thai camp there that is grooming the next generation, giving his community, the Karen folks, inspiration and hope for a better life. And I'm sure that we will produce more Muay Thai superstars that will follow in his footsteps. So, for me personally, this is what drives me. Yes, I love martial arts. Yes, I love all this incredible action. But really, the platform of one championship is about humanity. It's about telling these incredible stories, celebrating these incredible heroes, and cherishing these magical moments that we can share with fans all over the world. And in doing so, we have the opportunity to inspire, elevate humanity to dream more, do more, and be more in life. That is the essence of one. That is what I started One Championship for. Because in my small way, I want to, and my team feel the exact same way. In our small way, we want to change the world. We want to make history. We want to leave a mark that inspires billions of lives. With that, Frank, go ahead, sorry. Yes, sir. ครับคุณชาตรีนะครับเขาบอกว่าในวันเสาร์นี้ครับจะเป็นการเปิดรายการวันไฟไนท์18นะครับผมในวันเสาร์นี้แล้วก็รายการวันลุมพินีในวันศุกร์นี้นะครับแล้วคุณชาตรีบอกว่าเราจะเป็นการถ่ายทอดรายการมวยหรือศิลปะการต่อสู้ออกมาจากสนามลุมพินีซึ่งเป็นสนามที่มีเกียรติที่สุดและยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับให้คนทั้งโลกได้ดูนะครับนอกจากนี้เนี่ยรายการวันลุมพินีเนี่ยได้เกิดขึ้นทุกสัปดาห์และยังมีเรตติ้งสูงที่สุดทุกสัปดาห์ด้วยซึ่งทางคุณชาตรีมีคุยกับพาร์ทเนอร์ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประเทศของเรานะครับและนอกจากนี้เนี่ยนอกจากจะได้รับความนิยมในประเทศไทยแล้วยังได้รับความนิยมจากทั่วโลกถึง190ประเทศด้วยนะครับในวันเสาร์นี้นะครับก็จะมีนักกีฬามากมายนะครับกับรายการวันไฟไนท์18และก็มีนักกีฬาคนไทยอย่างรุ่งระวีและเสือแบล็คครับคุณชาตรีอยากเน้นย้ำเกี่ยวกับเรื่องราวของเสือแบล็คสักนิดหนึ่งนะครับเสือแบล็คครับก่อนหน้านี้ครับผมเป็นนักกีฬาที่ทำเงินได้แค่ประมาณ 20,000 บาทต่อไฟเท่านั้นแต่หลังจากที่มาเปิดตัวและมาสู้ในรายการของเราเนี่ยถึง4ครั้งสามารถได้รับสัญญามูลค่า3,600,000 บาทเพื่อเข้ามาต่อยในรายการวันแชมเปี้ยนชิพและเสือแบล็คเนี่ยครับผมยังเป็นคนชาวกะเหรี่ยงและตอนนี้นะครับได้กลายเป็นฮีโร่และได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับคนในชุมชนของเขานะครับแล้วนี่ครับผมคุณชาตรีนี่คือความฝันของคุณชาตรีครับที่คิดมาตลอดว่านี่คือสิ่งที่วันเป็นก็คือเราส่งมอบแวลูต่างๆสร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกๆคนนะครับให้ทุกคนนั้นมีเรื่องราวนะครับให้ทุกคนนั้นได้กลายเป็นฮีโร่ได้นะครับและมันจะเปลี่ยนโลกไปด้วยกันครับ One last comment I want to make so people really understand and maybe I'll just say it in Thai even though my Thai is still not perfect. One championship
ความหมายเป็นความจริงมันลึกมากกว่ามวยไทยลึกมากกว่าเงินหรือว่าสปอร์ตเอนเตอร์เทนเมนต์ทำไมมวยไทยเป็นมรดกประเทศเราประวัติศาสตร์ของเราวัฒนธรรมของเราแต่ก่อนวันแชมเปี้ยนชิพเราไม่ค่อยมีโอกาสนักมวยของเราไม่ค่อยมีโอกาสหนีความจนไม่มีเรื่องราวถ้าเกิดอยู่มาจากอีสานแล้วก็อยู่ชกในวันชกสมัยก่อนในลุมพินีก็จะถ่ายสดที่ประเทศไทยอย่างเดียวแล้วก็ส่วนใหญ่นักมวยของเราตอนเขาเลิกเขาได้ไม่มีอะไรเขาได้แบบแค่คุณมันเจ็บมากและหนีความจนไม่ได้และกลายเป็นคนขับรถตุกๆหรือว่าเป็นยามผมไม่ว่ายามหรือว่าคนขับรถตุกๆมันไม่ใช่ทำงานดีมันทำงานดีแต่คือแบบรู้สึกเศร้าทำไมอยู่เป็นอันดับหนึ่งในทั่วโลกสมัครแชมป์โลกแต่อยู่สังคมจะทิ้งอยู่อย่างนี้แต่ในวันเรามีโอกาสเปลี่ยนชีวิตนักมวยของเรามีหลายคนเหมือนแบบเสือแบล็กหรือว่าโรงรีหรือว่ารถถังหรือว่าสแตมป์หนีความจนจริงๆได้ศักดิ์ศรีมวยอาชีพเป็นนักกีฬาสุดยอดทั่วโลกแฟนคลับทั่วโลกเขารับเขาเป็นซูเปอร์สตาร์และที่สำคัญมากที่สุดเขาได้เงินที่ให้เขาหนีความจนได้ซื้อบ้านซื้อดินมีเงินสดหลายล้านในธนาคารช่วยพ่อแม่ช่วยลูกมีอนาคตใหญ่ทำไมนี่สำคัญมากเพราะนี่มันไม่ใช่เรื่องเล็กๆถ้าเกิดวันแชมเปี้ยนใจจริงใจช่วยนักมวยของเราเขาหนีความจนนี่จะกลายเป็นเรื่องราวไทยจะให้แรงบันดาลใจ70 ล้านคนไม่ใช่ให้ทุกคนชกมวยมาแรงบันดาลใจคือแบบเฮ้ยถ้าเกิดเรามีวินัยความวินัยถ้าเกิดเรามีใจสู้ความอดทนทุกมนุษย์นะเรามีช่วงที่ลำบากทุกมนุษย์ที่ช่วงแย่มากหรือว่าร้องไห้หรือว่าหัวใจแตกแต่ถ้าเกิดเรามีฮีโร่ไทยที่เรามองได้เขาหนีความจนเหมือนแบบเสือแบล็กหรือว่ารถถังเรื่องราวมาจากครอบครัวยากจนมากแต่เขาเป็นคนที่ขยันมากเขาเป็นคนที่มีซื่อสัตย์ความจริงใจในอาชีพของเขาและกลายเป็นซูเปอร์สตาร์ระดับโลกเหมือนแบบไลออนเนล เมสซี่หรือว่าคริสเตียโน โรนัลโดและทำไมนี่เป็นสำคัญเพราะว่าเราไทยสด190 ประเทศฝรั่งจะมองไทยคนไทยเฮ้ยคนไทยนี่มีศักดิ์ศรีนี่หว่าเฮ้ยเรื่องราวเฮ้ยนี่เป็นฮีโร่นี่หว่าและค่อยๆทั่วโลกจะเข้าใจประเทศเราสุดยอดขนาดไหนยอดเยี่ยมคนไทยยอดเยี่ยมขนาดไหนแล้วก็เขาจะมาทัวริสต์มาที่มาแวะที่เมืองไทยแล้วก็นักธุรกิจใหญ่จะลงทุนที่ประเทศเราบริษัทใหญ่ทั่วโลกจะมาสนใจมาลงทุนในประเทศเราและเศรษฐกิจจะดีขึ้นแล้วก็70 ล้านคนเขาจะมีแรงบันดาลใจเพราะว่าฮีโร่ของเรามันสองฝ่ายมันดึงนักธุรกิจหรือว่าบริษัทใหญ่จากต่างประเทศให้ลงทุนในประเทศเราให้เศรษฐกิจขึ้นแต่70 ล้านคนเขาจะมีไฟสู้ให้เพื่ออนาคตใหญ่อันนี้เป็นความหมายลึกๆของวันFrank Ocean I said it in Thai so let me say it in English sorry I just want to say one last thing about one championship and the deeper meaning of one yes it is sports at its highest levels yes we are a $1 billion sports property and one of the biggest in the world but for me as a Thai citizen this is my hometown as someone who spent all my childhood in Bangkok and Pattaya training and growing up in Muay Thai what used to make me very sad when I was a kid was go to Lumpini and watch all these nak muay, my brothers, my teammates fight their hearts out and come from poor families and then when they're done they are poor once again and thrown away by society and become tuk-tuk drivers and night guardsmen and I'm not looking down on tuk-tuk drivers or guardsmen
it was just sad. How can this be Thailand's greatest cultural treasure? How can this be? And that was when I was a kid. That was the seed was planted that if I have a chance to do something about this, one day I would do it. Of course, I never imagined this. And the meaning of one is this: we create heroes who inspire the world through their values, through our values, heroes, and their achievements. And they're able to truly, though, escape poverty. You know, you look at like someone like Stan Fairtex. Stan Fairtex, maybe the most she ever made before one championship was maybe 1,200 baht, most ever. Okay, her next fight she's gonna make 10 million baht. She can provide for her family, her parents, her brother. She has bought land and is now making durian on the land. Like her life story, because she's hardworking and honest and a good person, and using her life to better her life and better the future. That story is a Thai story that can inspire all Thai countrymen, 70 million people. Because all human beings, we have good times and bad times and ugly times. The time is very hard. But when you have a story like that to look up to as a Thai, we never had that story before. We only look at the Hollywood stars abroad. We have Thai stars. That's one level to inspire 70 million people. But the other level is because we're broadcast in 190 countries every week, the whole world can see the greatness of Thai people, Thai culture, the Thai art of Muay Thai. And over time, the prestige of our country rises, and over time, more and more international businesses will invest in this country and understand that Thailand is a truly world-class country. So on many levels, one is making a massive impact, not just in the world, but on Thailand, and this is something that is my dream. And now Stan Fairtex, man, she goes to the UK, she goes to Australia, she goes to America, she's a superstar. And when she first joined One Championship, she was nothing. She maybe had 1,000 followers on her Instagram or something like that. And now she has millions of followers all over the world. That is what One Championship is about. Creating heroes, igniting the world with hope, strength, and dreams, and of course, bringing honor and glory and fame and prosperity to our country. Thank you everybody, thank you. All right, ladies and gentlemen, whilst we have Mr. Chatri here with us, we want to open the floor to any Q&A. Chatri, if that's okay with you, sir. If anybody from the press has any questions they'd like to direct Chatri's way, please, now's the time. There is a microphone in the center of the room. Frank. ครับและตอนนี้นะครับคิดว่าสื่อหลายคนนะครับคงมีคำถามอยากถามคุณชาตรีนะครับตอนนี้นะครับลองเปิดฟลอร์ให้สามารถถามคำถามได้ซึ่งในตอนนี้นะครับสามารถยกมือเพื่อรับไมโครโฟนจากเจ้าหน้าที่หรือว่าเดินมาที่ไมโครโฟนที่กลางฮอลล์ได้เลยครับ Here we go. We have our first question. ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ อยากทราบเรื่องของซีซั่นนี้ครับสำหรับ The Apprentice ครับความยากของการถ่ายทำในซีรีส์ในซีซั่น2เนี่ยยากมากน้อยแค่ไหนครับสำหรับยากสำหรับเฉพาะ candidates หรือว่าผมหรือว่าใครในเรื่องการถ่ายทำครับเพราะว่าเห็นว่ามันมีช่วงสถานการณ์โควิดจากซีซั่นแรกครับเข้าใจ So the question is how hard was The Apprentice to shoot, but also how hard was it for everybody. Season 1 was shot during the pandemic. You know, there was nothing open in Singapore, and the Singapore government really believed in One Championship and allowed us. We were the first international production of any kind to be able to shoot. And so you have to imagine Singapore was completely empty. Everyone stayed at home. And we were the only, we had a camera crew and we were only allowed 50 people at any given shot. And so that was a very difficult time to shoot and produce. And then we had no idea it would become a hit show. It won the Asian Academy Awards for the best reality show. And it was it broke incredible viewership numbers. And that's what prompted us for season 2. Season 2 was much easier because the world was open. But also, one hard part was we shot half of the episodes in Singapore and half the episodes in Qatar. And so that was challenging a bit. But I would say the toughest part was for the candidates. The candidates, this season 2 definitely was even harder than season 1. It's the world's toughest apprentice in history, bar none.
for all the candidates. So they are superstars. Every single one was hand-selected. We had thousands of applicants from around the world. We chose 10 candidates from around the world, and only one winner. But these 10 are all superstars. Frank? ครับผมก็คุณชัดสำหรับคำถามนี้นะครับก็คือในเรื่องของความแตกต่างระหว่างซีซั่น1และซีซั่น2ความยากนะครับคุณชาตรีตอบว่าในซีซั่นแรกครับผมแน่นอนครับถึงแม้ว่าจะมีในเรื่องของแพนเดมิกมีการระบาดของโควิด -19 ครับแต่เราก็ได้รับความเชื่อใจจากรัฐบาลของสิงคโปร์นะครับที่สามารถทำให้เรานั้นสามารถถ่ายทำได้เป็นและทุกอย่างนะครับเป็นไปอย่างราบรื่นและนอกจากนี้ครับผมรายการ The Apprentice ในซีซั่นแรกเนี่ยก็ได้รับความนิยมแล้วก็ยังได้รับรางวัลมากมายนะครับจนทำให้เกิด The Apprentice ซีซั่น2 The Apprentice One Championship Edition ซีซั่น2นี้ขึ้นมานะครับและในครั้งนี้ครับผมในซีซั่น2นะครับทั้งครึ่งตอนนะครับถ่ายที่กาตาร์และครึ่งตอนถ่ายที่สิงคโปร์ซึ่งแน่นอนครับมันมีความยากเช่นเดียวกันครับผมแล้วก็ในตอนนี้นะครับเราก็คิดว่าจะมีผู้เข้าสมัครเนี่ยมากกว่าเป็นพันคนจากทั่วโลกและเราก็เลือกมา10คนและ10คนเหล่านี้เนี่ยครับผมเป็นซูเปอร์สตาร์ตัวจริงที่เข้ามาแข่งขันในรายการ The Apprentice One Championship Edition ซีซั่น2นี้ครับ Okay, so you've now finished 2 seasons of The Apprentice. What have you learned the most from the contestants and from finishing the show? Okay, so I will talk about Vanessa, the winner of season 2. She was definitely not favored to win. In fact, I remember 2-3 episodes, I thought this Thai girl was gonna get cut. I'm like, man, this disaster again. I just thought. And one thing that really made me realize is our candidates in the show are the same as our athletes. They are heroes. They come with their own stories, their own achievements. And Vanessa, people may not know, but she comes from a very tough background. She grew up in a well-to-do family like myself, and then when she was, I think, like 15 or 14 years old, they became poor, and the father left the family. Very similar to my life story. And she had to find scholarships to go to school, and eventually got scholarship to a very prestigious university in Japan, and made something of herself. And that really shines in the season 2. And I was just talking to Kun Pimon before this thing and saying, it's really hard for a Thai person to win this show. Because this show, you have to be, please everybody watch it, you have to be gutsy, you have to be outspoken, you have to be confident, you have to be dare to fight against other people, you have to be physically tough. This is the toughest part. Not only do we challenge our candidates from a business perspective, intelligence perspective, we challenge them physically. They have to run across a desert, they gotta do crazy stunts, crazy things to test their warrior spirit. That's why it's called One Champion Edition. So, everything from, going underwater, doing a Navy SEAL test, with no oxygen, going underwater and hunting for things, to, literally running across a desert with, rocks and pieces of wood and stuff. Just crazy like that. That climb and scale a cliff in the desert. Just really crazy stuff that will break the human spirit. And that's very similar to our athletes. The athletes, in the same way, are heroes, and they go through this journey of doing their best, of trying their, taking risks, of having discipline and overcoming and hopefully achieving their dreams. No different. So that's my biggest learning with doing The Apprentice, that our candidates are heroes. They're just very much like our athletes. And that's what I love about the story. That's what I love about The Apprentice, actually, is that these story, going all over the world, people are getting inspired by these stories in the same way they're inspired by our athletes. But these are, business executives. And so that's what is very unique. And actually, it goes back to our hashtag. Okay, the hashtag of one is We Are One. I created that hashtag We Are One because I want one championship. Of course, We Are One means you're the best in the world. That is very important. But We Are One in that I want to create this platform that unifies humanity. We might be from all different colors and countries and races and religions and genders, but we're actually all one. The human story of overcoming trials and tribulations, of living your greatest life, of achieving, of helping others, of being a good person. This is the human story, and that's what One Champion is about. Sorry, Frank, very long. Frank? Yes, sir.
ครับผมคำถามนี้นะครับเป็นคำถามที่ถามว่าในการทำซีซั่น2นี้ของ The Apprentice นะครับคุณชาติได้เรียนรู้เรื่องอะไรบ้างนะครับคุณชาติบอกว่าอยากจะเริ่มด้วยเรื่องราวของวานิสซ่าครับซึ่งเธอเนี่ยเป็นหนึ่งในเป็นผู้ชนะรายการ The Apprentice One Championship Edition ซีซั่น2นะครับคุณชาติครับบอกว่าตอนแรกเนี่ยวานิสซ่าเนี่ยดูเหมือนว่าน่าจะไม่มีโอกาสชนะได้แน่นอนนะครับแต่ในเมื่อเวลาผ่านไปครับคุณชาติเนี่ยรู้ว่าผู้เข้าแข่งขันในรายการ The Apprentice เนี่ยครับคล้ายๆกับนักกีฬาของวันเลยแต่ละคนนะครับผมจะต้องต่อสู้กับความยากลำบากจะต้องต่อสู้กับตัวเองซึ่งในรายการ The Apprentice ครับก็มีการทดสอบทั้งด้านร่างกายจิตใจสมองการทำธุรกิจซึ่งออกแบบมาเพื่อที่ยากที่สุดและหินที่สุดจึงกลายเป็นรายการ The Apprentice One Championship Edition แล้วนอกจากนี้นะครับเรื่องราวของวานิสซ่าเนี่ยก็ยังมีเธอเติบโตมาในครอบครัวที่มีเงินแต่ตอนที่ 14-15 ปีเนี่ยครับผมคุณพ่อเนี่ยทิ้งเธอไปทำให้เธอเนี่ยจะต้องใช้ชีวิตจากความยากลำบากซึ่งคุณชาติมองว่ามีความคล้ายคลึงกับเรื่องราวของคุณชาติเองเลยนะครับและเนี่ยครับผมคุณชาติอยากจะบอกว่าการที่ได้เห็นผู้เข้าแข่งขันในรายการ The Apprentice One Championship Edition เนี่ยครับผมมีเรื่องราวคล้ายๆกับนักกีฬาของ One Championship เลยและนั่นก็คือเป็นสิ่งที่คุณชาติเชื่อครับผมแล้วก็ใน #WeAreOne ครับนอกจากที่เราจะต้องเป็นเบอร์หนึ่งของโลกแล้วนะครับคุณชาติยังมองว่าเราเป็นส่วนหนึ่งส่วนเดียวกันที่ทุกคนจากทั่วโลกสามารถเข้ามาร่วมกันแล้วก็แบ่งปันเรื่องราวเพื่อจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนทั่วโลกได้ครับ You rock, Frank. Good Next question, translation. please. Good translation. โอเคครับผมในติพงศ์จาก MTR Sport นะครับจะถามคุณชาตรี2คำถามครับคำถามแรกคือ Apprentice ซีซั่น2นี่มีอะไรแตกต่างจากซีซั่น1บ้างครับแล้วก็การยกพลไปถ่ายที่กาตาร์นะครับมีอะไรที่พิเศษไปกว่าการถ่ายที่สิงคโปร์บ้างครับ So the question is, what's the difference between season 1 and season 2 of The Apprentice, and also what's the difference of production or culture or whatever it is between Qatar and Singapore? Season 1, season 2, as I already mentioned, season 1 was shot in COVID. The entire Singapore was empty, and we had all the COVID laws and restrictions to shoot. Very difficult. Season 2 was open, and the world economy was already open, but it was very challenging shooting in the desert. Very, very hot in Qatar. Qatar and Singapore are very similar. They're small nations in their respective regions, but very, very successful nations. Some of the world's most advanced economies with very strong governments and strong leadership. Qatari culture is a beautiful culture. Very warm, kind, and loving people. Very generous spirit. Qatar has become one of my favorite places to visit. Because it's just an incredible country, much like Singapore is, and of course Singapore is one of the greatest economic miracles of the world, having come from just no running water and a fishing village, kicked out by Malaysia to become one of the wealthiest countries in the world. These are two economic miracles. So from that perspective, it's very similar. Of course, very different cultures, but nonetheless, it was a great experience for the candidates and for myself. ครับผมคำถามนี้นะครับก็คือถามเกี่ยวกับความแตกต่างนะครับแล้วก็การถ่ายทำที่กาตาร์นะครับคุณชาติบอกว่าในซีซั่นแรกครับแน่นอนครับผมในช่วงที่มีการถ่ายทำในช่วงมีโควิด -19 ระบาดนะครับผมก็มีความยากในเรื่องของ restriction กฎระเบียบต่างๆแต่ซีซั่น2นะครับก็มีความยากไม่แพ้กันครับผมในการที่เราจะไปถ่ายที่ประเทศกาตาร์นะครับยังมีกิจกรรมการทดสอบการร่างกายที่ไปถ่ายทำที่ทะเลทรายซึ่งเป็นสิ่งที่ร้อนมากๆแล้วคุณชาติมองครับในประเทศกาตาร์เนี่ยเป็นประเทศที่ถึงแม้ว่าจะเป็นประเทศที่ไม่ใหญ่มากแต่ก็ประสบความสำเร็จอย่างมากในทางด้านเศรษฐกิจแล้วก็มีวัฒนธรรมที่สวยงามจนกลายเป็นประเทศที่คุณชาติเนี่ยชอบไปเยี่ยมบ่อยๆนะครับผมและนอกจากนี้นะครับประเทศกาตาร์เนี่ยยังทำให้คุณชาติเนี่ยนึกถึงประเทศสิงคโปร์ซึ่งในตอนแรกเนี่ยมีการเริ่มต้นที่ยากลำบากเหมือนกันจนตอนนี้กลายเป็นปาฏิหาริย์ทางเศรษฐกิจที่สร้างความยิ่งใหญ่ไปทั่วโลกนะครับผมแล้วในตรงนี้นะครับผมเป็นสิ่งที่คุณชาติรู้สึกถูกใจมากๆนะครับผม And I just want to say one more thing. I'm eternally grateful to the Singapore government and the Qatar government for their support. Both governments are shareholders in One Championship and have been very strong supporters, and I'm very grateful. ครับผมและคุณชาติอยากจะเน้นย้ำเป็นพิเศษนะครับอยากจะขอบคุณรัฐบาลของทางกาตาร์และรัฐบาลของสิงคโปร์นะครับผมที่ให้การสนับสนุนวันแชมเปี้ยนชิพมาโดยตลอดและทั้งสองรัฐบาลนะครับยังเป็นผู้ถือหุ้นในวันแชมเปี้ยนชิพเลยครับ Yeah, in the early days of One Championship, no government wanted to help us, and only Singapore
saw the beauty of what and the power of what One Championship, even though we were just a small startup back then. So I'm eternally grateful to Singapore, and obviously our global headquarters are there. ครับผมนอกจากนี้นะครับคุณชาตรีอยากจะบอกว่าในช่วงเริ่มต้นของวันแชมเปี้ยนชิพนะครับถึงแม้ว่าเราจะเป็นสตาร์ทอัพเล็กๆเนี่ยไม่มีใครเชื่อในองค์กรวันแชมเปี้ยนชิพเท่ากับรัฐบาลของสิงคโปร์ครับที่เห็นความสวยงามเห็นมิชชั่นของวันแชมเปี้ยนชิพครับคุณชาตรีเลยอยากจะบอกว่าเขารู้สึกซาบซึ้งเป็นอย่างมากสำหรับรัฐบาลสิงคโปร์ที่คอยให้การสนับสนุนมาโดยตลอดครับอยากถามคุณชาตรีนะครับก็เดี๋ยวเป็นทิศที่กำลังฉายอยู่ในขณะนี้นะครับก็คิดว่าจะประสบความสำเร็จในซีซั่นนี้มากแค่ไหนครับแล้วก็คิดว่าแฟนๆสามารถรอติดตามซีซั่น3ได้เลยหรือเปล่าครับ The question is, season 2 and will we have a season 3 and for fans around the world, and what's my expectation of season 2? Of course, today is the official launch of season 2. I confess I haven't watched the show. I didn't watch it yet. I haven't had time to watch it, so I will watch it. But I did, of course, edit the show several months back, right? So I know what the show is. I just haven't seen it on the big screen, the finished part on the big screen. But I think it's going to be another hit, and I think we'll probably win the Asian Academy Awards again for Best Reality Show. That's my expectation. Or my hope, rather. For why do we create this content stack, right? Because One Champ is so big now and our crown jewel sports property, we see many opportunities to create more content stacks, soft power around the world. And again, when we look at Korea, what they've done, they started off at first with K-pop and then became K-drama. And they're adding content stacks that's all over the world that top 30% of Netflix biggest hits come from Korea today. Global. It's crazy that Korea can produce the biggest hits on Netflix global, right? And of course, sports is much bigger as a content stack. It is the biggest content stack, the most important content stack in all of media industry. Okay, this is universal. Everyone knows this all over the world. And that's why, again, America has such big sports price, such big investment, and so does UK, etc. But Thailand, we have One Championship. We have, this is, again, every week, thanks to the Thai government for their support of One, the Thai military. That's why I'm back. When I came back to Thailand 7 years ago for our very first show, no one knew who One Champion was. No one cared. We had a very hard time even getting fans to fill the stadium. This is maybe 2016, so that was the first show. And I remember thinking to myself, actually before I came back home to Thailand, I was very scared to come back to Thailand. Because when I left many years ago, I left in embarrassment, shame, and poverty. After my father went bankrupt and abandoned the family. I never really wanted to, I thought when I left to America, I thought I would never come back. I thought I was emigrating to America forever. I was always embarrassed, ashamed to come to Thailand. And I remember thinking to myself, like, man, I would love to be able to do what we're doing today. Somehow showcase the very best of Muay Thai and create global superstars. And I never imagined, like just in 7 years, that we are now truly living, like I said, I'm living a dream. I cannot imagine, I cannot believe my life. I'm so grateful to everybody who's been part of the One journey and supporting, especially my home country. ครับผมคุณชาตรีนะครับตอบว่านะครับผมในครั้งนี้นะครับก็ในซีซั่น3เนี่ยหรือว่าแม้แต่ในเรื่องของซีซั่น2เนี่ยเราจะได้ดูซีซั่น3ไหมคุณชาตรีบอกว่าตัวของคุณชาตรีเองนะครับยังไม่มีโอกาสได้ดูนะครับคุณชาตรีบอกว่าเดี๋ยวจะไปดูตามหนังไปนะครับคุณชาตรีเชื่อว่าในซีซั่น2นะครับจะได้รับความสำเร็จอย่างแน่นอนและจะได้ Asia Academy Award สำหรับ Best Reality Show อีกครั้งหนึ่งนะครับในส่วนของตรงนี้เนี่ยครับผมคุณชาตรีก็มองว่าในเรื่องของการส่งออกวัฒนธรรมเปรียบเทียบกับในเรื่องของประเทศเกาหลีนะครับเกาหลีเนี่ยสามารถส่งออกซีรีส์แล้วก็ท็อป 30% เนี่ยครับผมของซีรีส์ที่ดีที่สุดใน Netflix นะครับมาจากประเทศเกาหลีแล้วก็ในของอเมริกาแล้วก็อังกฤษนะครับผมในเรื่องของกีฬาเป็นเรื่องที่ใหญ่มากเช่นเดียวกันครับคุณชาตรีก็มองในเรื่องของวันแชมเปี้ยนชิพที่เป็นองค์กรกีฬาแล้วก็เป็นองค์กรกีฬาที่ใหญ่ที่สุดในโลกตอนนี้นะครับ
ก็อยากจะส่งเรื่องราวแล้วก็คอนเทนต์หลายๆอย่างอย่างเช่นในเรื่องของ The Apprentice หรือนักกีฬาหรือเรื่องราวของแต่ละคนเนี่ยส่งออกสร้างเป็นแพลตฟอร์มทำให้คนทั่วโลกนะครับได้รับแรงบันดาลใจในตอนแรกนะครับคุณชาตรีพูดถึงครั้งแรกที่คุณชาตรีจากประเทศไทยไปนะครับด้วยความเสียใจและในตอนแรกเนี่ยมีความรู้สึกเศร้าใจด้วยที่จะกลับมาแต่ในตอนนี้ครับผมหลังจากที่เวลาผ่านไปไม่นานก็ได้เห็นความสำเร็จของวันแชมเปี้ยนชิพอย่างมากมายโดยเฉพาะในรายการวัน Friday Fight ที่ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลแล้วก็กองทัพบกไทยนะครับคุณชาตรีเนี่ยรู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยมันเป็นเหมือนความฝันและคุณชาตรีเนี่ยครับผมตอนนี้กำลังใช้ชีวิตอยู่บนความฝันเลยครับ Thanks, Frank. Last question, please. ครับสวัสดีครับผมณัฐนนท์ชูเมืองจากวิทยุแห่งประเทศไทยนะครับเมื่อปีที่แล้วจำได้ว่าคุณชาตรีได้นำวันไปที่อเมริกาได้รับเสียงตอบรับที่ดีมากแล้วก็คุณชาตรีก็กลับมาแล้วก็ให้สัมภาษณ์ว่าจะไปอเมริกาอีก4 ครั้ง4 ครั้งของคุณชาตรีคิดว่าให้ความสำคัญอะไรกับมวยไทยและก็ให้ความสำคัญอะไรกับวันแชมเปี้ยนชิพและคุณชาตรีได้เตรียมแผน4 ครั้งที่ไปอเมริกาอะไรบ้างครับ Okay. So the question is about America. You know, after the success of our first show in the U.S., I announced that we will do 4 shows this year. Actually, I'll announce now. I think that our team is preparing a press release about America. We're coming back to the U.S. In September in Ball Arena, which is I think the home of NBA Nuggets. It's a I think 15-20,000 seater stadium. Then we're going to go to Atlanta, and from then on, every quarter we're going to be in America. Every single quarter. As we build up to every month. So I would like to do shows every month on ground in the U.S. And we're starting off this year. Of course, the U.S. is the world's largest economy, 25% of global GDP. It is the world's largest sports market. So for us to conquer the U.S., after our first show sold out several weeks in advance, the loudest stadium I'd ever been to was in that U.S. stadium. When Stamp Fairtex came out, the whole stadium went crazy. When Runtime came out, the whole stadium, I had goosebumps and tears in my eyes. I couldn't believe that as a Thai, being in America, Runtime doesn't speak English. Stamp speaks English, but Stamp is shy to speak English, okay? So she didn't speak English to the fans. But she's a hero. Everyone knew who she was. And that was so inspiring, and I have tears in my eyes. And of course, Stamp won by KO with Muay Thai, and so did Rotang, And that was for me a very magical moment that American, the richest country in the world, the fans are looking at our Stamp and our Rotang as heroes and cheering for them crazy, and their stories. And Rotang and Stamp before one championship, nothing. No opportunity, no money, no fame, no success, no fans, nothing. And that is the power of when we find the very best talent, we combine it with the largest platform in the world. Together we work with Stamp, together we work with all of our superstars, and we build a future together while we inspire the world, inspire our country. อีกหนึ่งคำถามนะครับคุณชาตรีครับFrank yes ครับผมได้ครับขอไปนะครับขออนุญาตแปลให้คุณชาตรีก่อนนะครับในเรื่องคำถามของการกลับไปที่ประเทศอเมริกานะครับคุณชาตรีบอกว่าแน่นอนครับผมเราจะกลับไปที่อเมริกาทุกๆควอเตอร์หรือทุกๆ3 เดือนเลยนะครับครั้งแรกนะครับที่ไปวันแชมเปี้ยนชิพเนี่ยไปทำการเปิดตัวที่อเมริกาเนี่ยครับผมได้รับผลตอบรับที่ดีมากๆขายตั๋วหมดก่อนที่จะเริ่มอีเวนต์ก่อนหน้านั้นถึง 2-3 อาทิตย์นอกจากนี้นะครับในจังหวะที่สแตมป์และรถถังเปิดตัวถึงแม้ว่าจะเป็นคนไทยตัวสแตมป์เองพูดภาษาอังกฤษได้นิดหน่อยแต่ว่ารถถังเนี่ยไม่สามารถพูดภาษาอังกฤษได้ยังมีแฟนๆจาก US เนี่ยตะโกนชื่อทั้ง2 คนนี้ทำให้คุณชาตรีเนี่ยรู้สึกขนลุกแล้วก็รู้สึกซาบซึ้งมากๆสำหรับรายการที่เกิดขึ้นในประเทศอเมริกาครับแน่นอนครับประเทศอเมริกาเนี่ยเป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดในโลกเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณชาตรีมองว่าอันนี้เป็นเป้าหมายที่เราอยากจะเข้าไปครองตลาดกีฬาของประเทศอเมริกาให้ได้ครับผมและนี่ก็คือพลังของวันครับเพราะก่อนหน้านี้ทั้งสแตมป์และรถถังนั้นยังจะไม่มีในเรื่องของความสำเร็จทางด้านอาชีพการเงิน
คนไม่ยอมคนเสกสรรออกขวัญเมืองครับคุณชาตรีจะให้เขาอยู่ในวันแชมเปี้ยนชิพแค่ไหนด้วยวัย36 ปีที่เขาชกทุกครั้งผมเชื่อว่าเขาได้โบนัสจากคุณเยอะมากจะสร้างเขายังไงต่อและจะมีโอกาสเอาเขาไปที่อเมริกาด้วยไหมครับขอบคุณครับ So the question is actually specifically, we create a lot of heroes, and he was naming a bunch of heroes, and he asked specifically about Seksan. And Seksan is a Muay Thai legend. This is a great story as well. Before one championship brought him on for one Lumpini, he was contemplating publicly retiring. He'd fought over 300 fights. He had no money, none. He had a family and kids, but no money. That is the old way of Muay Thai. Sad. A legend, world champion like Seksan ended his career, and he begged and begged and begged to join one. He was 34 years old. He said, please come. And we said, okay, we'll come. In the last year alone, he made over 10 million baht. Changed his life. He's rich now. He's famous all over the world. And the question is, and we're going to bring him to America. I know Seksan is fighting in Qatar. So he's he's fighting in a big show in Qatar. But yes, I think the American fans would love Seksan. He's a legend. He served his time for the country as one of the greatest world champions in history, and it really makes me so happy that he can escape poverty. In 1 year, we changed his life completely from being an old fighter with no money and no fans to a superstar who's very rich and a very, very big future. ครับผมสำหรับคำถามนี้นะครับก็คือเป็นคำถามที่ถามเกี่ยวกับนักกีฬาหลายๆคนแต่ถามเกี่ยวกับตัวเสกสรรโดยเฉพาะนะครับคุณชาตรีตอบนะครับผมว่าเสกสรรเนี่ยก็คือตำนานของมวยไทยคนหนึ่งเลยนะครับและน่าเสียดายครับที่ก่อนเข้าชกวันเนี่ยครับตัวเสกสรรเองเนี่ยครับผมคิดถึงในเรื่องของการเกษียณนอกจากนี้เนี่ยครับผมก็ถึงแม้ว่าจะสู้มา300 กว่าไฟล์แล้วเป็นฮีโร่เป็นแชมป์ขนาดไหนเนี่ยในตอนนั้นครับเสกสรรเนี่ยยังไม่ค่อยมีเงินเหลือเลยแล้วก็กำลังคิดว่าจะเกษียณไปทำอาชีพอื่นกับลูกๆและภายในแค่ปีที่แล้วครับมาร่วมงานกับวันมาต่อยให้กับวันแชมเปี้ยนชิพตัวเสกสรรเองนะครับคว้าค่าตัวและโบนัสไปมากกว่า10 ล้านบาทแล้วแน่นอนครับว่าเรามองอนาคตของเสกสรรยังไงตัวเสกสรรเนี่ยครับผมแน่นอนครับว่าจะมีไปการไปเปิดตัวต่อยที่กาตาร์ครับและคุณชาตรีเชื่อนะครับผมว่าแฟนๆที่ US ครับถ้าเราเสกสรรมีโอกาสได้ไปเนี่ยแฟนๆจะต้องชอบเสกสรรมากแน่ๆเลยและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวครับผมที่เราแสดงให้คนทั้งโลกได้เห็นครับว่าจากคนคนหนึ่งที่หนีความยากจนหนีความลำบากของชีวิตได้ผ่านวันแชมเปี้ยนชิพครับ All right, thank you very much, Frank. Thank you. Once again, ladies and gentlemen, give it up for Chatri Sinyokol. ครับผมขอเสียงปรบมือให้คุณชาตรีอีกครั้งหนึ่งครับ I don't know how you translate this, Frank, but I'm going to go off the reservation just a little bit off my scripts. That is our translator, Mr. Frank. Give him a big round of applause, because what he does for us in one championship is not easy. Props to you, brother. Job well done. Okay, folks, so as promised, I'm sure a lot of people in this room are eager to meet some one championship superstars, and that is exactly what we're going to do for you right now. Some of the stars that will be competing this weekend at our first one Fight Night event of 2024. So joining me on stage right now is a Muay Thai veteran, ladies and gentlemen. He is a gentleman who I had the privilege of roaring his name inside the One Championship ring. He goes up against Shakir Al-Takriti this Saturday at One Fight Night 18, showcasing just a taste of what you can expect this weekend. Please welcome up on the stage right now, the one and only Rangwavi ครับผมตอนนี้ท่านคิดว่าทุกท่านอยากเจอนักกีฬาของเรานะครับและสำหรับท่านแรกนะครับผมก็คือรุ่งราวีสิทธิ์2พี่น้องครับและในวันนี้นะครับเขาจะมาในวันเสาร์นี้ครับเขาจะได้เจอชากิลแอลเกอริติจากอิหร่านนะครับและวันนี้รุ่งราวีจะมาโชว์ลีลาศิลปะแม่ไม้มวยไทยให้ทุกท่านได้เห็นกันครับ
weekend at One Fight Night 18. There you go. How are you? Get your breath back. Get your breath back. Just a taster, ladies and gentlemen. This is an exciting fighter right here on stage. You are going to be featuring on the first One Fight Night card of 2024. You've got to be pretty excited. You've got to want to start this year with a bang, yeah? ครับผมสำหรับคำถามแรกสำหรับลุงลาวีนะครับผมก็ลุงลาวีนะครับจะได้เปิดตัวในรายการวันจะได้เข้าร่วมกับรายการวันไฟในแรกของปี 2024 นะครับอยากจะถามความรู้สึกว่าตอนนี้รู้สึกเป็นยังไงบ้างครับผมรู้สึกดีใจมากครับที่มารายการใหญ่ขนาดนี้ครับผมไม่เคยที่จะเข้ามาสู่ในใหญ่ครั้งนี้เลยครับ Ravi said that I'm very happy to be featured on with one championship and be on the global stage like this. It's an honor to have you on this card, but without giving too much away, obviously I know that there's a game plan in place, but what do you want? Are you going to be looking for that early finish with that knockout power, or are you going to be more tactical? ครับผมสำหรับคำถามต่อไปนะครับอยากถามลุงลาวีว่าเราเตรียมแผนมายังไงครับช่วยเล่าให้เราฟังนิดหน่อยได้ไหมครับว่าเราอยากจะมองหาโอกาสในการน็อกเอาท์เลยไหมหรือว่าอยากจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับคิดยังไงครับประมาณไปเรื่อยๆอยู่ครับแต่ว่ายก2นี่ผมจะเล่นแบบว่าเอาตีขาต่อยหมัดนี่นะครับเป็นส่วนมากครับ I'm gonna keep pressing forward but definitely on the second round I'm gonna turn up the heat and I'm gonna use a lot more of my weapons like my hand and my leg. Well, we can't wait to see you in action, sir. Kapun Cup, give it up one more time. Ladies and gentlemen, Mr. Ranglavi. All right, folks, moving on swiftly. Let's move on swiftly right now. As mentioned, we have plenty of superstars to introduce to you. So next up, we have a One Friday Fights veteran who is going to be making his debut at One Fight Night 18 this Saturday night. Not only will he be featured on Prime Video, but also, as was announced by Chatri Situdom at the end of last year, but also on Sky Sports as well. That means our fans in the United Kingdom will get to see this event live on Sky. So, ladies and gentlemen, please welcome on the stage right now the one and only Suba. ครับผมขอเสียงปรบมือต้อนรับเสือแบ็คโทรมา49ครับผมซุปเปอร์สตาร์แห่งวันลุมพินีครับ Your trainer right there. First of all, ladies and gentlemen, look at the size of this man's legs. Look at that kicking power. This is going to be something special. All right, I won't take up too much of your time, but obviously, welcome to One Fight Night 18 going down this Saturday. You make your debut on that card. It's not only going to be on Prime Video, but also on Sky Sports as well. You must be very, very excited. ครับผมสำหรับคำถามแรกนะครับอยากถามเสือแบล็คครับผมนี่เป็นการครั้งแรกในการเปิดตัวในรายการ One Fight Night อยากจะทราบครับว่าตื่นเต้นมากแค่ไหนที่จะได้แสดงผลงานหรือแสดงฝีมือให้กับชาวแฟนอเมริกาและสหราชอาณาจักรที่ชมผ่าน Prime Video และ Sky Sports ครับก็เป็นครั้งแรกของผมแล้วผมก็ตื่นเต้นมากครับและผมก็จะทำให้ดีที่สุดแล้วก็จะเอาชัยชนะให้แฟนมวยชาวไทยได้ครับ Yes, I'm very excited to be on the first One Fight Night, and I want to show everybody around the world who I really am and what will take that victory home. We are looking forward to your debut at One Fight Night 18. Ladies and gentlemen, one more time, Mr. Suba.
Thank you very much both for your time. Okay, folks, as is tradition, before we get into our event on the weekend, we like to do ourselves a little bit of a face-off. Ladies and gentlemen, this time, can I please ask that Chatri Sinchodom be back on stage? Because we are going to introduce to you some of the superstars that will be competing this weekend at One Fight Night 18 on Prime Video. ครับผมในลำดับต่อไปครับผมเราอยากจะขอเชิญคุณชาตรีกลับขึ้นเวทีครับเพื่อทำการเฟสออฟกับนักกีฬาชื่อดังที่กำลังจะมาต่อยกันในวันเสาร์นี้นะครับผมทางการวันไฟใน18ครับ Here we go! Please welcome Shakir Al-Tikriti! And his opponent, welcome back, Mr. Ranwani Sitsompinong! This one not to be missed. Okay, introducing next, please welcome Shili Chaska Sonsetsai. And his opponent, please welcome Mr. Kwon Won Hill. This one, ladies and gentlemen, very doubtful to go to the distance. Thank you very much, gentlemen. All right, introducing next, please welcome Istvan Korudi. And his opponent, please welcome back to the stage, Mr. Super. This is your main event. Introducing first, Mr. Ho Tech. And his opponent, please welcome Mr. Shamil Gazinov. Ladies and gentlemen, is going to be nothing short of dynamite. Thank you very much to all of our athletes, and thank you once again to our chairman and CEO, Mr. Chatri Sinchodom. That rounds up part one, ladies and gentlemen. That is the showcase for One Fight Night 18. Again, going down this weekend at the world-famous Lokati Stadium. Catch it on Prime Video and, of course, on Sky Sports as well. And now, sorry Frank. ขอขอบคุณคุณชาตรีและนักกีฬาของเรานะครับแล้วก็จบนะครับสำหรับงานแถลงข่าววันไฟใน18ของเรานะครับผมที่จะเกิดขึ้นในวันเสาร์นี้นะครับซึ่งเราจะทำการสู้กันที่สนามมวยลุมพินีนะครับและมีการถ่ายทอดสดไปทั่วโลกทั้ง Prime Video และ Sky Sports ด้วยครับ But now, stick around, don't go anywhere, because part two of the event kicks off in just a few moments. We will be talking to you and some of our special guests in the room with us tonight, or this evening, about The Apprentice, One Championship Edition, Season number 2. Stick around, some exclusive chit-chat with the candidates, including our, spoiler alert, winner, that is Vanessa. Are you ready? Yeah, because we want to hear all about the gossip and what went down on this shoot, you know. We want to know questions. We want to know things, okay?
Not least of all my mother, by the way, who is a huge fan. She just finished the entire season. She binge watched it last night and she loves it. ครับผมในระดับต่อไปนะครับจะเป็นการเปิดตัวรายการ The Apprentice One Championship Edition Season 2 ของเรานะครับในอีกสักครู่ครับท่านสื่อมวลชนทุกท่านจะได้รู้จักผู้เข้าแข่งขันทุกๆคนเลยนะครับและยังได้รู้จักกับผู้ชนะการแข่งขัน The Apprentice One Championship Edition Season 2 ซึ่งเป็นคนไทยครับวันดิซ่าด้วยครับ Now, as Chatri mentioned earlier, folks, after scooping up awards for the first season and captivating audiences not only here in Asia, but all over the globe, that's right, folks, we decided to go ahead and do a season 2. The Apprentice One Champion Edition, second season, of course, is out now, as I say, on Netflix here in Thailand and all across Asia. ครับผมและหลังจากที่ได้รับความสำเร็จอย่างมากนะครับในรายการ The Apprentice One Championship Edition ในซีซั่นแรกนะครับคุณชาติก็ตัดสินใจที่จะเริ่มซีซั่น2นะครับซึ่งในตอนนี้นะครับสามารถหาชมได้แล้วใน Netflix ในประเทศไทยและทั่วเอเชียครับ Now on